Per-Vari Kerloc'h, drouiz meur ar Gorsez, ba, ba Breizh. Setu n'oc'h ket gwisket e gwenn, n'oc'h ket Panoramix na Gandalf, pe n'ouzon ket petra. Petra dalv hiziv an deiz bet drouiz e 2020? Ah! Ya, ur goulenn a vez graet eus an dud ouzhomp-ni alies a-walc'h. Dija perak ez eus un drouized en amzer a-vremañ ? Ba me 'm eus dizoloet an drouiziezh nebeut bloavezhioù zo p'en em gavet gant drouized hag evel-just e oan o klask goût da petra 'vije graet ganto. Tamm-ha-tamm e darempred gant an dud hag a-benn ar fin en em gaver en ur strollad drouized hag ar c'hentañ tra dija gwiskañ ur sae wenn hag en em ziskwel dirak an dud e-giz-se a c'hell bezañ penaos farsus evit lod pe sevel a ra goulennoù e spered an dud. Bezañ drouiz a zo dija en em gavet en un istor, en em gavet en un hengoun, klask, klask kompren, klask goût. Da'm soñj eo an dra-se. Ha perak an drouized ? Perak bezañ drouiz ? Bon, bez zo tud all o klask goût, o klask ar wirionez, o klask kompren ha tout. Met bezañ drouiz e Breizh da'm soñj a zo naturel a-walc'h dre ma'z eus drouized abaoe bremañ bloavezhioù. Ha da lavaret eo bezañ drouiz en ur hiziv a zo en em gavet en ul lignez tud a oa krog ganti er c'hantved paseet, er c'hantvedoù paseet memes. Hag setu dija n'oc'h ket un den eus an amzer dremenet met goût a oar an drouiz eus a belec'h e teu. Ar gudenn eo just a-walc'h an drouiz en 2020 a zo klask goût da belec'h emaomp o vont. Evel-just hag an dra-se dre ar benviji a zo bet legadet deomp gant an dud a-raok ha gant an darempredoù hon eus etrezomp-ni peogwir n'emaomp ket hemañ-unan e-barzh ar C'hoursez met gant tud hag evel-just evel Drouiz Meur Breizh em eus tro da lavaret soñjezonoù an drouized pe ar C'hoursez war ar pezh a c'hoarvez er bed a-vremañ ha lavaret hor soñj. Da lavaret eo emaomp da vat en amzer-se. En amzer-se, emaomp e-kreiz an natur, e-kreiz e-touez ar gwez, aze ba da jardin. Petra eo petra eo spered an drouiz hag petra eo al liamm etre an drouiz hag an natur tro-dro dezhañ? Ah, dija dre natur eo an drouiziezh ur prederouriezh diwar-benn an natur. Hag abaoe pell peogwir evel-just ma sellomp deus an istor n'ouzomp ket 'benn ar fin kalz a draoù pe re a draoù pe re nebeut a draoù diwar-benn an drouized. Rak kement tra zo kement all a draoù zo bet koant diwar o fenn, war o c'hont, war o c'hein abaoe pell zo. Met an drouiz kentañ a gaver en istor, an hini a zo a zo penaos anvet evel un drouiz istorel en amzer gozh a oa Divikiakos, a oa deus bro an leze an Eduaned, da lavaret eo kreiz kreiz Bro-C'hall a-vremañ, koste ar Bourgogn. Hag eñ a oa aet da Rom hag e oa en em gaet gant gant Cicéron, hein, breur Cicéron hag a oa un den un den brudet-mat e Rom, hag e oa o kaozeal gantañ hag Cicéron a c'houlenne digantañ met petra eo an drouiziezh a-benn ar fin. Dija d'ar mare-se e oa en doa c'hoant an dud. Hag ar Romaned da skouer da c'hoût petra oa an drouiziezh. Hag en doa respontet da gentañ e oa prederouriezh an natur, prederouriezh diwar-benn an natur. Da lavaret eo emañ an natur e-giz ul levr bras digor a glasker lenn en diabarzh. Pezh a zo farsus a-walc'h dre ma ouzer pe evel embanner ne felle ket d'an drouized skrivañ o zraoù. Met ul levr a zo memes tra. Da lavaret eo, ha pa ne ar pezh a zo skrivet a zo dirak hon daoulagad, n'eo ket linennoù skrid, linennoù ur skrid war ur follenn paper, met emañ ar penaos al lennadenn d'ober en ur sellet en-dro deomp. Just war amañ da skouer e-touez ar gwez, petra zo da lenn? Ah ! E vez just a-walc'h dre m'eo bet penaos ijinet pe savet an drouiziezh gant ar Gelted, dija anv ar gwez a zo interesant e brezhoneg. Pa weler da skouer ar wezenn kelenn, kelenn, kelenn a sinifi e brezhoneg deskiñ d'ar re all. Da lavaret eo ar wezenn gelenn a zesk un dra bennak deomp. Ha petra vez desket da just war? Ah ! Chom a ra ar wezenn gelenn glas a-hed ar bloaz. Da lavaret eo e-pad ar goañv e chom glas. A gelenn deoc'h eo penaos e ya ar vuhez pelloc'h eget ar goañv. Da lavaret eo e chom bev e-pad ar goañv endra ma vez gwez all, gwezennoù all o penaos o koll o deil, o delioù. Ha setu e laka e vez kelennet gant ar wezenn gelenn eo penaos petra eo ar vuhez, ar vuhez a ya pelloc'h eget ar goañv, eget ar re all a ziskouel petra eo ar marv pe ar c'housked, hag ar wezenn gelenn a ziskouel e c'hell e memes tra e ya pelloc'h ar vuhez. An dra zo aes da gompren. Ha memes ar wezenn vev, da skouer, pe bezo, memes ar wezenn vev bet giz vez destaget du-mañ da skouer, ba bev, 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 ya, buhez, hein. Bezo, bezo petra? Ma peus c'hoant c'hoari war ar gerioù, bezo, bezo petra? A glaskez goût muioc'h. Da lavaret eo e c'hellez c'hoari gant anvioù ar gwez, hag ar pezh a zo farsus memes tra eo vez un den gouiziek, un den a oar ober an traoù a zo tost eus gwez, gwezek, gouiek. Setu er yezhoù keltiek eo tost a-walc'h ar ger gwenn, gwezenn, deus ar verb gouezout, gouzout, gouez, me a oar, me a tout. Setu ar gwez a zo dija lizherennoù, ul lizherenneg bras a zo e-barzh an natur. Ma evit lenn ha mont pelloc'h. Dija, ben weler ar gwez o koll o deil e ouezer e chañch tamm-ha-tamm an natur a-hed ar bloaz. Da lavaret eo ar c'houlzoù amzer a zo moaien da lenn en un doare sklaer dirak hon daoulagad. Evel-just e c'heller goude-se keñveriañ gant hor buhez deomp-ni hag e weler e chañch an den a-hed e vuhez e-giz ar gwez. Koll a ra e deil a-wechoù. Pe chañch a ra liv memes tra, met keñveriañ zo moaien lakaat keñver-ha-keñver buhez mab-den hag an doare ma chañch an natur a zo aes a-walc'h d'ober. N'eo ket dav bezañ un den gouiziek-meur, met ret eo digoriñ bras an daoulagad. Just war petra 'neus an drouiz ur sell disheñvel war an traoù, an doare da welet en tu all d'ar pezh zo diragañ. D'ar maik 'teus lakaet ar gaoz war ar gwez tro-dro deomp, kement all sur war a vije moaien d'ober war ar stêrioù, an dour, an oabl, an douar. Ha me 'voer-me da ret eo sell deus pezh zo tro-dro deomp gant lunidoù disheñvel. Lunidoù 'c'hallfe bezañ gant an daoulagad 'mechañs, digor bras an daoulagad kaout ya ba un dra bennak a zo da'm soñj anat e fiñv kement tra zo tout e-barzh an natur. E fiñv, dija hon eus gwelet ar gwez, e fiñv ar c'houlzoù-amzer, ma yeer war vord ar mor e weler ar mor o fiñval gwagennoù ha tout, nerzh a zo gant ar mor, kerzh gant an dour ha tout. Hag evel-just pa seller deus an oabl da noz kentoc'h e weler planedoù all pep lec'h hag e ouezomp emañ tout an traoù-se o treiñ en-dro d'an heol, da lavaret eo ez zo ne chom ket an traoù en o sav, da lavaret eo treiñ a reont an dro, ar pezh a dro a zo a lak an traoù da vont en-dro. An dra-se zo anat-tre 'benn seller deus an natur. Hag ar penaos an dro vras-se, penaos ar reuz bras-se a zo en-dro deomp a zo memes tra evel a zo atav pajennadoù all da lenn e-barzh levr an natur a zo dirak hon daoulagad hag penaos lakaat keñver-ha-keñver hor buhez deomp-ni e-keñver an diavaez. Da lavaret eo an drouiz a glask kompren ha gwelet ha klask en em gavet a-unvan gant penaos troioù ar bed, troioù bras ar bed hag a zo gouest da a weler sklaer e-barzh cheñchamantoù an natur hervez ar c'houlz-amzer. Eh ben an dra-se a ro dit ul lusk, ul luskad ha an drouiziezh a glask penaos bezañ a-unvan gant al lusk ar muiañ posupl. Klask kompren penaos e cheñch an traoù ha penaos e rank an den en em gavet a-unvan gant an natur. A-wechoù evit mont er gwasked, evit 'n em zibenn, peogwir an natur a c'hall bezañ feuls a-wechoù, met ivez tennañ ur mad eus an natur, p'en vez heol evel-just e ra vad d'ar c'hroc'hen, e ra vad d'ar spered hag e lak ar spered memes tra pa 'n em gaver penaos en un doare mat e-giz-se p'en vezer en hor bleud, just a-walc'h, bleud c'hoazh, evel-just e lak ar spered ivez, e ro nerzh d'ar spered da labourat ha da glask kompren. Lâret eus deomp penaos ar wengelenn a chom bev ma vefe an hañv peotramant ar goañv. Da ret eo en tu all d'ar goañv, en tu all d'an deñvalijenn e chom ar vuhez c'hoazh, an nerzh c'hoazh, red ar vuhez. Hag eñ e soñj d'an drouized diouzh war ez eus hon nerzh, ar memes nerzh a lak ar wengelenn da greskiñ hag al loar, ar planedennoù da vival ivez. Evel-just, un dra zo un nerzh bras, an dra-se zo ha penaos kement tra a zo nerzh. Evel-just, hag an nerzh-se a zo ennomp-ni ivez. 'Benn seller deus an atom da skouer, a zo un tamm e-giz m'emañ ar planedennoù o treiñ en-dro d'an heol, aze an elektronoù ha tout a dro en-dro d'ar c'hreiz. Setu bez' e c'heller soñjal eo e ya an natur deus an natur ar bed a zo stummet memes mod er traoù bihan-bihan tout hag en traoù bras divent. Da lavaret eo. D'am soñj e sklaer a-walc'h eo stummet tout an traoù kizimant memes tra. Hag ar pezh a reomp-ni, Drouiz Meur kentañ ar C'hoursez, Lemenig, a red eus an traoù-se ar mor spered. Da lavaret eo kement tra zo en-dro deomp e oa ar mor spered. Ha ne oa harz ebet na troc'h ebet etre ar spered hag an danvez. An danvez a zo spered hag ar spered a zo danvez. An daou zo liammet hag a lak tout an traoù da vont en-dro. Evel-just e c'heller soñjal eo an Aotrou Doue evit lod an traoù. Pep hini zo libr da welet an traoù distro. Bez' e c'heller soñjal en un dra bennak all, ur pennaenn veur hag a vije a-dreñv kement tra, met memes tra, un dra zo sur, lusk a zo, lusk a zo, lusk ha buhez a zo. Ha petra eo labour an drouiz? Mont da heul al lusk-se, mont da glask al lusk-se, petra dalv just war bout unanet pe bevañ ba red ar vuhez? Dija en em gavet a-unvan, en em gavet klask hol lusk. Hag al lusk-se a zo disheñvel deus ar pezh a lak ar pep brasañ deus an dud d'ober. Da lavaret eo, en amzer a-vremañ e vez lakaet an dud da redek. E vez lakaet da redek, da redek d'al labour, da ledek d'al lec'h, da lec'h mont re vuan ha tout. An drouiz a glask memestra kaout amzer a-walc'h da brederiañ. An dra-se zo prizius hag a dalv sur a-walc'h keroc'h hag a zo priziusoc'h zoken evit an aour hag an arc'hant. Met an amzer-se a rankomp kemer ha penaos n'em gavet evel-just kas kompren an natur ha bezañ gouest d'en em gavet ennomp-ni hon-unan ivez. Peogwir ar pezh a vank d'an dud, da'm soñj, eo en em gavet mat en o c'hroc'hen, en o bleud hag klask penaos en em gompren, klask kompren. Peogwir deus boaz e vez lakaet an dud re alies da redek ha da goll a penaos an emskiant, ar skiant deus outo o hent. Hag an dra-se zo pep hini zo gouest d'ober an dra. Met ret eo kaout an amzer, ret eo kaout ha kemer an amzer. Da gentañ da'm soñj eo d'an dud da gemer an dra-se. An drouiziezh n'eo ket sentiñ atav, ez zo a-wechoù kemer ar gwir da gomz. Just war peseurt diferañs etre speredelezhioù ar reter pellañ, da skouer, hag a zo diouzh ar c'hiz er mare-mañ, hag an drouiziezh. Er mare-mañ eo diouzh ar c'hiz evit lod eus an dud a zo kollet e kêr pe war ar maez zoken, mont da brederiañ, mont klask chom a-sav ha klask en diabarzh, en diabarzh, en diabarzh, sioulder en diabarzh, peoc'h en diabarzh, un dra bennak didrouz en diabarzh. Bet 'm eus ar santimant, ma tre fazian, gant an drouized e vez klasket kentoc'h en diavaez ivez. Evel-just, bez' e c'heller kaout just a-walc'h un heklev deus ar pezh a c'hoarvez en diavaez. An heklev ma n'eo ket mat a lak forzh penaos ar spered da labourat. Ma n'emañ ket en a-unvan gant an heklev an diavaez, e klask an den pe en em zibenn, pe kaout an tu da vevañ tamm pe damm gant an dra-se. Ar pep brasañ deus an dud a zo rediet d'ober tamm pe damm gant ar pezh a zo, evel-just. Met ar pezh a gont da'm soñj eo kaout ur c'hempouez etre ar vuhez en diavaez, ar vuhez en diabarzh, etre frankiz an den, frankiz an holl, etre ar kaout penaos peadra d'en em zibenn a-enep ar gwask, ar gwask, kement tra a zo gouest da waskañ. N'eo ket hepken traoù ofisiel a c'hell bezañ penaos just ur c'hleñved pe un dra bennak eo. Ret eo pep wech e klasker adkaout. tamm pe damm ar c'hempouez. An dra-se zo an dra-se zo ret evit derc'hel da vevañ. Me soñj din ya, me soñj din arabat koll, arabat mont en argoll ha koll dre goll ar pezh a zo en diavaez. Ret eo kaout ar c'hempouez ha kaout spi, kaout spi atav da vez gouest da cheñch tamm-ha-tamm ar pezh a zo en diavaez. Hir eo met arabat hunvreal e vo cheñchet en un taol a-daol-trumm tout an traoù met bez' e c'haller cheñch traoù en hor buhez memestra. Petra 'dalv just war kaout ar c'hempouez al liamm gant an diavaez ma vefer dirak ar mor pe tarzhoù ar mor war vord war an aod peotramant e-barzh ur jardin pe ur c'hoad. Petra 'dalv just war en un doare pleustrek al liamm-se gant an diavaez? Me 'm eus merzet la 'ye an dud da bourmen war vord ar mor da skouer evit kaout peoc'h. Da lavaret eo me zo me zo bet ganet en ur familh martoloded hein, da lavaret eo e ouzon ar mor n'eo ket n'eo ket a zo un dra bennak sirius hag un dra bennak a c'hell bezañ dañjerus-tre. Met memes tra 'benn verr war an douar, an douar n'eus netra da n'eus netra da n'eus ket da gaout aon dirak ar mor. Aze e c'heller en em gavet dirak ar mor ha ha penaos 'benn 'vez sioul ar mor e ya an dud evit kaout peoc'h. 'Benn 'vez 'benn 'vez penaos un tourmant bennak war ar mor, an dud a ya da welet just a-walc'h ar pezh a ra nerzh dezho. Da lavaret eo ma Doue, peseurt nerzh a zo aze. Dre chañs mont war an douar met memes tra e teu startijenn din 'benn 'vel an traoù-se. Da'm soñj n'eo ket dav bezañ drouiz evit santout an dra-se met bez' e c'hellomp displegañ peotramant pe prederiañ diwar-benn an dra-se. Setu ya just a-walc'h an natur a ro deoc'h kentelioù forzh penaos. N'oc'h ket rediet da welet ur mestr bras a-wechoù met memes tra en em gaout asambles, kaout hag reiñ kuzulioù d'ar re all, prederiañ diwar-benn skiant-prenet hor mignoned, diwar skiant-prenet an dud en-dro deomp, ar c'huzulioù mat, hein, an alioù mat, ha gwelet, met prederiañ a-wechoù. Met an dud all eo an diavaez ivez. Ha penaos ar c'hempouez etre an dud a zo un dra bennak diaes da gas war-raok, met a dalv ar boan bezañ graet peogwir evel-just 'benn santer peoc'h en diavaez er mor e ranker memes tra et matreze peogwir e santer e c'hell bezañ brezel pe reuz etre etrezoc'h hag ar re all. Bon, an dra-se memes tra a zo a-bouez hag evel-just an drouized a glask an ar c'henson hag an nevoud gant ar re all ivez. Pas e pas pas en o hent e-giz ma vefen war un enezenn didud, n'eo ket n'eo ket n'eo ket an n'eo ket an dra tamm ebet. Evel-just bezañ an diavaez eo ar re all ivez evit evit an hinienn, evit an den e-unan. Hag aze en deus ivez ur c'hempouez da gaout. En deus peoc'h da hag ar peoc'h a zo un dra bennak a-bouez pa vez pa vever asambles. An dra zo, da'm soñj, un dra un dra ret hag diaes da da gas war-raok dreist-holl en amzer a-vremañ. An dud ar gevredigezh zo feuls a-walc'h evit meur a abeg met memes tra an drouiz ne c'hell ket mont. Da heul ar feulster. Ne c'hell ket. Peogwir ar feulster ne ar feulster evit ar feulster a zo un dra bennak droch. Ar feulster n'eo ket ar feulster, ar feulster zo un dra fall. An nerzh da vont war-raok, an energiezh karget, memes pa ma 'n em gav an dud asambles, met en un doare penaos sioulik a-walc'h, met dibleg, diblegus. Setu pezh 'neus omp c'hoant la vije graet. Gant an dra-se vez santet 'benn vez an dud seder e mod-se eo un dra bennak a-bouez. N'eo ket ar feulster hiniennel an dud a zo enervet pe en arch e-giz-se. An dra-se ne zegas netra, an dra zo koll amzer, an dra zo koll nerzh. Petra vez lidet ganeoc'h pa vez oc'h asambles aze hon eus atav kliché an drouized gant o zeioù gwenn hag o sevel an daouarn en nec'h aze o pediñ n'ouzon ket petra. Just war petra vez lidet ganeoc'h, petra vez n'ouzon ket goulennet ganeoc'h, roet ganeoc'h, eskemmet ganeoc'h etresoc'h hag an douar? Just a-walc'h, diwar kement tra zo bet lavaret betek-henn, lidañ a zo en em gavet asambles ha klask just a-walc'h ar c'henson-se etre an dud. Dre al lidoù e klaskomp lakaat arz e-pad ur pennad da red an amzer, d'an traoù evit en em gaout er memes amzer ha war ar memes lec'h holl asambles. Hag en em gavet memes tra en un dra bennak all, n'eo ket ur bed all a-benn ar fin, met un troc'h, un troc'h, un tolead en amzer hag a bado amzer al lidoù hag ar pezh a gont eo en em gavet asambles. A-wechoù vez graet, vez kemeret an dud all, er mare-se eo diaesoc'h. Met deus boaz en em gavomp asambles, pezh 'vez lâret chadenn Bro-Skos da skouer, a zo un doare da stagañ deus an dud en-dro deoc'h e-giz-se, en em gavet ha santout nerzh, an nerzh hollek a zo etrezomp-ni, un energiezh. An dra ret eo ober evit e santout, n'eo ket dav, n'eo ket un dra bennak da brederiañ, ez un dra bennak d'ober ha da santout. Da gentañ, n'eo ket un afer spered ken, met un afer a penaos a santimant. Un santimant a zo rannet etre an dud a zo war an dachenn. Hag al lidoù zo a-bouez just a-walc'h evit pleustriñ gant ar pezh a-wechoù vez prederiet gant ar spered, met ar spered a rank en em gaouet er vuhez. N'eo ket chom en e aen, ret eo rannañ ar pezh a santer, ret eo rannañ ar pezh a hon eus prederiet diwar e benn. Setu rannañ a zo rannañ en em gaouet asambles gant holl asambles, en em gaouet er memes amzer o lidañ a zo un dra bennak a-bouez. Just a-walc'h eo un doare da penaos da seveniñ an unvaniezh ha penaos an heson hag an heklev gant an endro. En un doare pleustrek pa vez lidet un dra bennak ganeoc'h, hag eñ vez galvet n'ouzon ket sperejoù zo, ma vije spered an douar, an aer, ar mor, al loened, an dud marv zoken. An dra zepant kwa. Da vare Even da skouer, an holl sent evit ar pep brasañ deus an dud, e vez just a-walc'h lakaet ar bez war al liammoù etre ar re varv hag ar re vev, etre ar bed all hag ar bed-mañ, hag e vez galvet ar penaos ar re zo aet da anaon. Spesial ar re zo spesialamant ar re zo aet da anaon e bloaz paseet quoi, enfin just a-raok. Setu vez goulennet diganto en em gaouet gant ar re vev ha goude-se e vent laosket da vont en-dro d'o lec'h, e lec'h maint. Setu. Met ne vez ket galvet Doue ebet, bez' e vez graet ur... pa vez graet pedenn ar C'hoursez a-benn ar fin e-lec'h gwechall e vije lavaret Doue. Met me 'm eus soñjet lâret Doue oa oa 'benn ar fin lavaret Doue e brezhoneg e-giz-se a sinifi Doue ar gristenien dre vras. N'eus netra a-enep Doue ar gristenien met Doue ar gristenien a c'hell bezañ disheñvel deus Doue tud all pe c'hell bezañ memes Doue met an doare da... E da'm soñj e-barzh levr Morgannwg e-barzh ar Barzhaz 'vez lâret ne c'heller ket distagañ an anv-se. Ar skridoù kozh a lâr an dra-se, ne c'heller ket distagañ an anv. Setu 'm eus soñjet da oa un dra bennak dreist, da'm soñj e oa chom sioul e-pad ar pennad-se, p'en galver unan bennak, un dra bennak, ha pep hini a rank klask ennañ e-unan penaos e c'hell reiñ un anv d'an dra-se. Da'm soñj pep hini a zo libr da welet an traoù giz 'neus c'hoant, giz 'neus c'hoant, met e rank kaout an dra-se en diabarzh hag e don e galon. Setu, setu, setu ni ne c'halvomp ket an doueed kozh da skouer peogwir bon a-benn ar fin a-benn ar fin ne santomp ket seurt traoù. Ret eo anzav int marv abaoe pell zo. Setu talvezout a ra ar boan a-wechoù gervel da skouer Brec'hed da-geñver emwalc'h, hein, gwell ar Jandilour evit lod. Brec'hed peogwir bon an anv Brec'hed a zo aes da gompren ha memes a zo deuet da vezañ ur santez e-touez ar gatoliked, da lavaret eo e c'hell bezañ bev hag e talvez ar boan a-wechoù gelver anezhi pe lakaat da lakaat ar spered da gaout soñj deus Brec'hed met ne vez ket galvet evel setu. Met a-wechoù e ranker degas da soñj ar pezh a zo bet a-raok, setu. Met ouzhpenn-se Brec'hed a zo a zo dousik a-walc'h a-benn ar fin. Lâret 'teus deomp touchantek ar bed all. Petra eo ar bed all-se? Ar bed all. Ar bed all a zo ur bed a c'hell bezañ tost deus outo dre met n'eus lec'h ebet da'm soñj ar bed all da gentañ bed an Anaon n'eo ket ul lec'h evel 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 an douar-mañ da'm soñj. Bez' e c'heller klask goût petra eo met dont a reomp a-benn d'en ober nemet gant skeudennoù pe ar skouerioù a zo dirak hon daoulagad war an tamm douar patatez-mañ. Da lavaret eo, da'm soñj, 'benn 'vez kaoz deus bed an Anaon eo kentoc'h ur bed a zo aze, a zo e-kichen e-kichen ac'hanomp. N'ouzomp ket pelec'h emañ ar re varv all. Chom a reont ennomp-ni hon-unan, chom a ra sperejoù ar re zo aet da Anaon ennomp-ni. Spered ma zad, spered ma mamm, ma zad-kozh, ar re 'm eus bet anvet, traoù am eus am eus klevet o tont deus an amzer deus an amzer wechall ha tout an traoù-se ya d'ober un tamm deus outomp memestra. Hag ar bed all-se, met se a zo ennomp-ni hon-unan hag emaomp klask dijoloiñ, kompren ha tout. Hag ar bed all eo just a-walc'h a-wechoù ar pezh a c'hellomp digoriñ dre dre hon spered. Me soñj din eo met memestra ez eus deus ar bed-se. N'eo ket n'eo ket un dra bennak a zo a zo evel-just emañ en hor spered met memestra e ya d'ober ar pezh a gomp evel tud vev. Penaos e ouzez, just war ez eus deus ar bed-se? Ez eus deus ar bed-se. N'eo ket gouzout evidon eo santout. Ne c'heller ket, ne c'heller ket, enfin, en, en, en amzer a-vremañ e vez lakaet ar skiant evel un dra. ret hag a c'hellfe displegañ pep tra. Goût a ouzomp n'eo ket gwir, peogwir ne c'hell ket. Ar skiant a c'hell displegañ traoù hag a zo klask mont pelloc'h, met ar skiant n'eo ket un dra bennak a c'hellfe displegañ kement tra zo tout. Mod all ne vije skiantour ebet mui war an tamm douar peogwir ne vije netra da glask pe da zijoleiñ. Setu. Met arabat disoñjal da'm soñj p'en vez kaoz deus skiant, ar skiant a zo klask goût. Met bez' e c'heller klask goût pas hepken gant ar spered, met gant hon daouarn, en ur douchañ, gant ar c'hleved ha tout. Da lavaret eo gant ar santimant, gant ar pezh a santomp. Hag an dra-se a zo kenkoulz hag ar skiant. Evidomp-ni, evel-just e lâr deomp perak e vez lakaet ar skiant uheloc'h evit ar re all. Abalamour d'ar skiantourien, mod all e kollfent o labour, e kollfent o zamm boued. Setu, met memes tra pep hini a zo gouest da c'hoût traoù, evel-just, ha da santout traoù. Pezh a ouzez-te n'eo ket dre ret pezh a ouzon-me, met pep hini a zo dezhañ un dachenn memes tra ma c'hell difraostañ, ma c'hell klask e hent, ma c'hell santout an traoù. Ar skiant-prenet n'eus netra da welet gant ar skiantoù-meur. Skiant-prenet eo justement buhez pep hini, e amzer dremenet hag ar pezh a ra d'ober an tamm den a zo deus outañ evit mont pelloc'h da lavaret eo. Skiant eo memes tra. Ar skiant n'eo ket afer ar skiantourien, tra ken. Petra dalv ar marv evit an drouized? Just war ba'n afer-se, ma 'z eus deus ur bed all. E brezhoneg 'vez lâr mervel, lâr 'vez tremen ivez. Ya, tremenvan a zo un dra bennak all, pe an dra-se eo an amzer, pe oc'h ober dalaroù just a-walc'h, an dra zo tost deus mennozhioù ar re gozh, ar beizanted, oc'h ober dalaroù e oa achu al labour kizimant kwa. An dra-se zo cheñch, zo tremen a dalvez paseal kwa, 'benn ar fin zo ur ger all, met tremen a zo mat peogwir tre a signifi dre ha mont a-dreuz, mont d'ul lec'h all, cheñch plas, cheñch lec'h. Ar re gozh a lâre e oa kreiz ar vuhez hag ar vuhez e oa hir. N'eo ket fin ar vuhez. Nann, tamm ebet. Tamm ebet e c'hell bezañ fin ar vuhez evit un den, evit un hinienn, evit ur ven, evit un den, evit ul loen, met chom a ra loened all e-kichen. Bez' mab-den an hiniennoù a varv, met memes tra e kouezh da reiñ buhez d'ar vugale, n'eus bugale pe da dud all. Da lavaret eo ar marv n'eo ket marv an holl. Bez' e c'hell bezañ e lec'hioù ne varver ket atav en o hent, bez' e c'heller kaout ur gwallzarvoud e c'hell mervel meur a hini asambles. Met memes tra ar marv a zo fin pe fin ar vuhez giz emañ war an douar-se, goude-se just a-walc'h e yeer d'ar bed all hag an dra-se e c'heller faltaziañ forzh pegement, met memes tra n'eo ket fin, n'eo ket ar fin evit mab-den dre vras. Chom a ra un dra bennak memes tra deus outoc'h war an tamm douar-mañ, ar pezh zo deuet d'ober, met dre e spered o bugale, e buhez o bugale, e chom un tamm deus ar pezh, e-giz m'emañ en ho puhez deoc'h roudoù deus ar re zo bet a-raok, just a-walc'h. Da lavaret eo ar marv a zo un dra vat a-benn ar fin peogwir e lak an den da brederiañ hag e ro harzoù dezhañ. Mod all ma ne varvfe ket e. e soñjfe marteze eo ar mestr war pep tra. An dra-se a ra a lak an den da vezañ un tamm uvel, un tamm uvel. Ha memes tra e ar marv, ar mennozh ar marv a lak ar spered da labourat hag a ro boued-spered memes tra. War an dachenn-se ne ya ket an drouiziezh pe an drouized en tu all d'ar skiant memes tra. Ar skiant evel ma welomp-ni e Europa da skouer abaoe 500 vloaz zo, 400 vloaz zo, eo an doare da vont war-raok bewech, gwelloc'h bewech, mestroniañ an natur bewech evit bevañ en un doare gwelloc'h. Ur seurt pozitivism a zo, giz ma vez lâr e galleg diwar an trifervet kantved. 'Teus ket a santimant da vont a-enep d'an hent-se? Ne gav ket din. Ne gav ket din. Atav zo atav e teu da'm soñj ur mennozh a-bouez eo just a-walc'h ar c'hempouez. Evel-just an natur, giz 'm eus lavaret dija, n'eo ket dre natur mat, n'eo ket mat dre natur. An natur eo an natur. Bez zo traoù, bez zo nerzhioù e-barzh an natur eo. Met memes tra, gwallzarvoudoù a zo en natur ivez. 'Benn 'benn 'vez un arno, 'benn 'vez un avelaj e c'hell bezañ dañjerus evit an den. 'Benn 'vez 'benn 'vez ar mor o dirollet ha ma gaout e-kreiz war ur vagig vihan, pouf e c'hellez mont d'ar strad, bezañ beuzet ha tout. Da lavaret eo abaoe ar penn-kentañ e klask an den a-benn ar fin sevel e neizh evit 'n em zivenn un tamm deus an traoù rust a zo en natur memes tra. Met mont war-raok a zo ret dre vat peogwir liammet eo memes tra ha penaos an araokaat teknikel gant an araokaat penaos e lârfen buhezegel peotramant moral kwa hein. Met memes tra ma ne vez ket graet al liamm etre an daou bewech, da betra? Da betra? Da lavaret eo, daoust hag-eñ e vez mat an holl e vez graet an araokadoù dre ar skiant pe evit mat ha gounit un nebeud tud. An dra-se zo ur goulenn d'ober. Da lavaret eo n'eo ket ar pozitivism dre skouer a zo un tamm e-giz le quietisme gant an dud a relijion a-raok, soñjal evel-just ne reomp ket faot, forzh penaos emañ troet an traoù war an tu mat bewech. Evel-just ma vez penaos renet ar vuhez mod-se ne c'hellez ket faziañ. Ne c'hellez ket faziañ. Penaos e tisplegez e c'hell unan bennak faziañ dre bewech e rankomp prederiañ peseurt pal evit piv ha peseurt mod a zigas an dra-se. N'eo ket e-giz e vez soñjet en amzer vremañ. Met lâret, oh ya, vad a zigas, vad a zigas. Dre vras, evit piv? Daoust hag-eñ en ho pep hini e lodenn deus ar mod-se? N'ouzon ket. Hag daoust hag-eñ zo moaien da c'hounez un dra bennak? Ah ba ma zo moaien da c'hounez argant, forzh penaos ar re en deus interest da c'hounez argant a raio an dra-se a-raok. Da lavaret eo petra a lak an traoù da vont war-raok, ar skiant peotramant an ezhommoù tud zo. Aze zo moaien da brederiañ. Forzh penaos e c'hellomp hag e rankomp prederiañ. Ma laoskomp an traoù, ma ne lavaromp ket hor soñj diwar-benn just a-walc'h pal ar cheñchamant, Pal ar cheñchamant, d'ober da betra ar cheñchamant? Da lavaret eo, ar skiant n'eo ket un dra bennak a vije emren hag e vefe giz an heol o sevel hag o vont da guzh goude-se. Nann, forzh penaos ar skiant a zo a rank bezañ renet gant an den, a rank bezañ an den. Ar skiant a ziwan e spered an den. Ya, met an den eus klasket atao pe ma klask dibaoe pell bezañ mestr war an natur. Ya, an dra-se just a-walc'h. Just a-walc'h, n'eo ket e-giz-se an dra. Da'm soñj, ne vimp ket morse mistri war an natur. Da lavaret eo, n'int drouized, ne gav ket deomp eo an traoù e-giz-se. Just a-walc'h a zo un troc'h aze, rankomp lavaret etre preder ha petramant deskoni ar gristenien hag an drouiziezh. Ar gristenien a lâr kreske, kreske, kreske atao ha bezañ mestr war an natur. N'eo ket posupl peogwir bezañ mestr war an natur a dalvez bezañ mestr war an den pe war ar re all. Da lavaret eo, pa vez kaoz deus an dra-se e vez santet eo a-benn ar fin un deskoni evit kaout ar galloud atao, ar galloud. Da lavaret eo e an diazez lec'h vez lakaet tout ar stadoù, tout ar penaos an aotrouniezh dre vras, ar veli a vez lakaet. E ma soñjer en un doare disheñvel ez omp omp-ni e-barzh an natur hag emaomp an natur ivez. Ne c'hellomp ket asantiñ la vije tud o bezañ mestr war ar re all nemet evit ar c'hoant da vezañ mestr. N'eo ket, ne lâran ket ez eo rank kement galloud tout bezañ distrujet met memes tra ar galloud a rank kaout un diazez hag en amzer a-vremañ e-giz-se eo deuet an traoù da vezañ e rank bezañ demokratel, da lavaret eo e rank bezañ evezhiet ha diwallet. Te zo touez ar re a lâr pa welont an tan a vez a-skouer e Bro-Australia, an tan zo bet hag en deus distrujet forzhik an tachennoù ba Bro-Australia, petramant evel ma zo bremañ koste Los Angeles e Kalifornia. Te zo touez a lâr emañ an natur o hini vañjiñ eus war Kalifornia e dedennus, unan eus tachennoù ar bed, unan eus tachennoù pinvidikañ ar bed a-fet mouniñ hag a-fet ijin ivez, hag a vez distrujet er mare-mañ gant an tan. Hag eo e lârez emañ an natur oc'h vañjiñ, pe un dra bennak neuze, un dra bennak all. Ne gav ket din e c'heller sellet an traoù deus an traoù-se, met me soñj din eo ma a zo unan da vezañ lakaet ar biz warnañ ha da vezañ tamallet eo mab-den e-unan. N'eo ket an natur n'eo ket en em vañjiñ, met aze n'eo ket deuet plec'h eo bet savet an tiez, peseurt mod int bet savet, daoust hag-eñ oa trawalc'h a zour en un tu bennak evit lazhañ an tan, bez zo traoù giz-se, a zo traoù fetis a ranker klask goût hag-eñ int bet dalc'het e kont en afer. Hag ez eus bet dalc'het kont deus outo en afer. Da n'ouzon ket hag-eñ an dra-se. N'eo ket arabat dañjerus e c'hell bezañ lavaret e vefe an natur en em veñjiñ peogwir bez zo ni n'omp ket beleien an natur pe tud hag a zeufe da villigañ ar re all abalamour d'an natur evel m'o deus graet da skouer ar veleien gwechall gant ar gwallzarvoudoù naturel. Ya, d'ar mare-se oa penaos fulor an Aotrou Doue. Dre-se zo dañjerus da welet an traoù en-mod-se, da'm soñj, da'm soñj. Met memes tra, bez e rank just a-walc'h ar spered prederiañ war an traoù. Giz 'm eus lavaret, me 'm eus lavaret an dra-se poan hag amañ da geñver ar C'hoursez digor em brezegenn, em eus kemeret just a-walc'h ar pezh a c'hoarvez en Aostralia evel ur skouer. Petra c'hoarvez en Aostralia? En Aostralia a zo eo bet lakaet an dour war ar marc'had. Da lavaret eo ur varc'hadourezh traken da zo moaien da c'hounit argant gant an dour. D'ur mare a zo e vo dav dibab da betra servij an dour ha daoust hag-eñ en deus pep hini ar gwir da gaout dour peogwir dour an dour eo ar vuhez. Forzh penaos eo unan deus an elfenn diazez ar bed, met memes tra e liammet an dour ouzh ar vuhez. Hag em eus lavaret un dra bennak, bloavezhioù zo bremañ eo bet oa bet roet priz, priz n'eus ket ar soñj un anv saoznek, met a zo ur seurt priz Nobel, met priz Nobel mod all, da lavaret eo gant tud n'int ket dre ret a-du gant ar mod ma c'hoarvez an traoù. D'ur vaouez hag a zo anvet Maud Barlow. Ha Maud Barlow a lâr a-benn ar fin gwir da gaout dour marc'had-mat hag trawalc'h hag a-walc'h evit pep hini a zo unan deus gwirioù mab-den. An dra-se n'eo ket bet skrivet c'hoazh e penaos e disklêriadur hollvedel mab-den, met poent bras eo skrivañ an dra-se peogwir e vo reuz. E vo reuz d'ur mare zo, n'on ket aze evit diouganañ ha kement tra zo fall, met an dra zo anat a-walc'h e teuio an dour da vezañ un dra bennak prizius ha ma vez laosket an dour ken etre daouarn ar re en deus c'hoant gounit argant gant an dour, e vo reuz, e vo brezelioù hag e vo penaos emgannoù etre an dud. Ret eo d'an dud soñjal d'an dra-se, a-raok prederiañ war traoù zo, penaos e vo miret an dour evit ar brasañ niver, evel un dra bennak a zo d'an holl, evel-just e ranker labourat, paeañ ar priz, ar priz penaos an traoù a ranker ober, ul labour, al labour a ranker evit kas an dour d'an holl ha tout, evit glanaat an dour ha traoù. Ok, an dra zo a rank bezañ paeet, evel labour, met evel kement labour zo tout. Met memes tra, ma peus ket soñjal, ben vo un tangwall, e vo dav soñjal pegement a zour a gousto deomp evit lazhañ an tangwall? An dra-se zo ur goulenn 'meus ket c'hoant d'ober ouzhin-me ma-unan, peogwir n'on ket gouest d'en ober, forzh penaos n'on ket. Met ret eo, ret poent bras eo soñjal e-barzh seurt traoù. Na zo mat evit Aostralia, lec'h ma vank dour, gwir eo peogwir e sec'h ar vro. E Breizh n'eo ket memes mod peogwir dour zo amañ forzh pegement, met pe en deus an drouized da lâret d'ar Vretoned hiziv an deiz eus war. Diwar-benn an dour? Diwar-benn an dour, an doare da vevañ, ar pezh a weloc'h tro-dro deoc'h. An dour dija zo deuet da vezañ ur gudenn e Breizh. An dour zo saotret, a zo bet saotret e Bro-Dreger da skouer. An dour ar glav e gouez hag a gas penaos al ludu griz ha tout, a gas al ludu griz-se d'ar mor. Hag e teu gouze ar bein glas da vevañ diwar ar c'hementad. Forzh penaos a zo ur gudenn amañ. Da lâret eo digempouezet an traoù ba Breizh ivez war dachennoù zo. Mais evel-just, mais an dra zo anat. An dra zo anat er mare-mañ. E Breizh en deus da baeañ ar priz evit an arokad a zo bet graet betek-henn. Bon, dav oa en ober, met ne lâran ket e oa aes d'ober. An dud en deus graet an dra a gave dezho oa un dra vat. Met pezh zo, tamm-ha-tamm, e deuet lezenn an argant bras da ren war an afer-se hag en deus cheñchet an traoù. Mais me soñj din, on eus ezhomm deus ar peizanted evit penaos dont a-benn deus an afer-se. Eo just a-walc'h hini e vez lakaet ar bez warno, met hepto ne vo ket moaien da penaos da ziskloumañ an afer. Hepto ne vo ket moaien. Hag an drouized n'eus un dra bennak da lâr a vouezh uhel. War ar poent-se pe war an doare da vevañ e Breizh, da ret eo fiziañs deoc'h peus ur perzh en hor bed a-vremañ ba Breizh? Evel-just hon eus dija pep hini en deus ar gwir da gomz dre ma vevomp en ur bed sañset dieub. Bon, n'omp ket aet evit youc'hal penaos a vouezh uheloc'h eget ar re all met hon eus hor soñj da lavaret war veur a dachenn, war dachenn evel-just an endro, ar pezh a lâromp diwar-benn an dour, war dachenn ar sevenadur, sevenadur Breizh. Sevenadur Breizh a zo eus un dra bennak, daoust hag evurusoc'h omp dre ma'z omp, dre ma n'ouzomp nemet galleg da skouer, pe warc'hoazh saozneg pe un dra bennak e-giz-se, pe zo da brederiañ diwar-benn an afer-se. Ar re gozh en deus just a-walc'h graet fazioù, sur a-walc'h, met memes tra, bez zo traoù en amzer dremenet a dalvez ar boan bezañ miret ha prederiañ diwar-benn an afer-se. Da'm soñj, an drouized e-giz ar re all a zo tud en o amzer hag a ran hag a vevañ asambles gant ar re all war an tamm douar-se. Ar pezh a lavaromp-ni n'omp ket hon-unan el lavaret. Ar pezh a zo, lavarout a reomp an traoù en un doare disheñvel. Hag a-wechoù hag en hor preder a zo un tamm a zo hanter-hent etre ar skien, hanter-hent gant ar santimant, hanter-hent gant ar sevenadur ha tout. Tout an traoù zo kemmesket en un doare ma welomp-ni. Dre lod a lavaro deoc'h peus ket mezh d'en em dreuzwiskañ e-giz-se. Memes ar veleien a zo aet kuit o gwiskamantoù ya. N'ouzon ket hag-eñ eo ar gwellañ tra o deus graet. O afer eo. Met pezh a soñjan eo just a-walc'h. Ma'z omp gwelet evel furlukined memes tra e n'omp ket emaomp penaos ewel just a-walc'h. Just a-walc'h furlukined. Abalamour da betra gav deoc'h e kendalc'homp pe e talc'homp d'hor gwiskamantoù ha d'hon doare da welet an traoù. Ne gav ket din e santout a ran memes tra evel en ur vont pelloc'h gant an afer-se. Emaon eus ar memes goulenn ar memes goulenn a zo gant tud ar c'hoursez en tu all d'ar mor, memes tra, e soñjont memes tra. Perak en em dreuzwiskañ evit kas war-raok ar brezhoneg, an endro ha traoù e-giz-se? Nann, n'eo ket dav. N'omp ket treuzwisket, n'omp gwisket en un doare disheñvel hag memes tra, dre ma'z omp just a-walc'h e lakaomp an dud, a-benn ar fin an dud pa lâren omp gwisket furlukined a zo direnket. Met ret eo direnkañ an dud evit mont war-raok. Ma ket ken eeun-se an traoù ha ma n'eus mui goulennoù da sevel, e soñj din emaomp aet tost d'ar voger, emaomp o tourtat eus outi. Per-Vari Kerloc'h, petrouez zo ba Breizh hiziv pa vez kontet en holl, ma vefe er Gorsez pe lec'hioù all? N'on ket kouezhet da lâret deoc'h, muioc'h evit kant sur-walc'h, etre 100 ha 200 en ur gontañ tout ar strolladoù. War gresk pe war zigresk? Da'm soñj war gresk. War gresk, gwell a ran evit ar c'hoursez, just a-walc'h, hon eus degemeret kalzik a dud er bloaz-mañ. E vo tud o tont, pas er bloaz a zeu met benn daou vloaz, peogwir eo amzer an diskibien, e vo kement-all da lavaret eo betek-henn abaoe pell am boa ket gwelet kement-all a dud. A-wechoù daou pe dri, a-wechoù den, hag a-wechoù daou pe dri, hag aze aze zo deuet div wech muioc'h da vihanañ. Ha abalamour da be a soñj dit? Da'm soñj just a-walc'h peogwir da just a-walc'h an doare da da welet an traoù ne cheñch ket ne cheñch ket ar bed met reiñ a ra memestra armoù d'an dud evit kompren, evit prederiañ hag evit en em gavet asambles peogwir a-benn ar fin e-barzh ar C'horsez omp ur vreudeuriezh, breudeuriezh drouized, barzhed hag ovizion Breizh hag eo un doare da vevañ asambles ivez hein, hag a zo disheñvel deus ur strollad politikel peotramant deus ur gevredigezh ordinal. Breudeuriezh a zo un dra bennak a zo a lak tommder er galon met en deus a welet just a-walc'h gant liammoù ar galon. Ha petra dalv just war mont war an hent-se, mont da zrouiz, pa ouzer n'eus netra skrivet, petra dalv studial, petra dalv deskiñ bout drouiz? N'eus netra n'eus netra skrivet en amzer dremenet, met dre vras. Me gav drol a-walc'h e vefe an dud o tisoñjal eo bet e oa bet krouet ar C'hoursez muioc'h evit 100 vloaz zo. Er bloaz a zeu e vo lidet ganeomp kantved Goursez digor. Kantved, kant, n'eo ket fall. Abaoe m'eo bet krouet ar Goursezioù e oa e fin an triwec'hvet kantved, an dra-se a muioc'h evit 300 vloaz. Da lavaret eo, me soñj din arabat klask, arabat disoñjal ar pezh a zo. Bez zo bet tud gouiziek o lâret bon ya, ba ya, drouized 'oa gwechall, met an ar drouized a-wechall zo aet kuit, ha bremañ ar re zo aze zo tud evel furlukined hag an tud a embann int drouized. Matreze ar re gentañ, met abaoe 300 vloaz. Me n'em eus ket embannet e oan un drouiz, bez on deuet on e-barzh ur strollad hag a oa aze a-raozon hag on bet dilennet gant tud vev. Setu n'on ket deuet e-giz-se dre ma youl din ma-unan evel ur roue gwechall, n'eo ket an afer-se. Ret eo lakaat d'an dud kompren just a-walc'h an drouiziezh a-vremañ a zo bremañ un dra bennak kozh a-walc'h. Pa seller deus an traoù savet gant mab-den, 300 vloaz n'eo ket fall dija, n'eo ket fall. Ben vo 300 vloaz gant ben vo reoù all ben c'hello tud all penaos koantañ 300 vloaz e-gistomp, matreze. Just evit echuiñ berr-ha-berr, pe en deus cheñchet an drouiziezh ba da vuhez dit-te? Ah ! Dija 'm eus n'em gavet dija krediñ, pas hepken krediñ en un dra bennak, krediñ ober un dra bennak. Da lavaret eo dija lakaat ar se, krediñ 'n em ziskouez dirak selloù an dud all ha penaos klask diwall d'ar pezh a lâran. Peogwir muioc'h evit na greder just a-walc'h, an dud a soñj dezho met kement-all a dreuz an traoù, c'hwi zo un drouiz, petra soñjit diwar-benn an dra-se? An dra-se zo ur pouez a vez lakaet war da zivskoaz hag e klaskez benn ar fin bezañ dellidus a-walc'h, bet dellezek deus ar pezh a c'hell krediñ an dud all. Da lavaret eo diwall d'ar pezh a lârez a zo un dra bennak a-bouez da'm soñj.